Nyob zoo os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Kuv yog ib tug niam tsev nyob rau sab Nyab Laj teb na, kuv nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv nyob lub tỉnh Sa La, huyện Sông Mã na yom. Hnub no nej pom kiag kuv tawm nej yuav hais tias, ua, niag poj no yog niag niam tsev muaj tshuaj xwb no na yom. Nej yuav hais li, tab sis nej los mloog kuv hais, hais kiag hais tias nej los mloog kuv hais ua ntej thaum nej yuav thuam. Vim hais tias kuv qhia nej xwb na, kuv cav tsis tias tsuas yog nej tus twg saib kuv daim video lawm kuv yuav pav nej yuav tshuaj 100% na. Es yog li yog kuv los tham raug kuv nej tus mob, kuv los tham yog hais tias kuv tus mob thiab nej tus nws zoo siab xws, ok, los yog hais tias nej muaj tus mob zoo ib yam nkaus li kuv hais no, ces yog nej tsis paub mus nrhiav yam tshuaj twg coj los siv, thaum ntawd kuv yuav yog tus los qhia nej coj yam tshuaj zoo zoo tshaj plaws coj los qhia nej kom nej paub hais tias, ua, nws twb mob li ntawd nws twb siv nws zoo lawm na. Es yog li ntawd kuv yuav tau siv rau kuv thiab vim kuv tus mob ces twb yog nkaus li nws tus thiab. Thaum ntawd nej thiaj yuav mam li yuav kuv cov tshuaj coj los pab nej na. Cov tshuaj no tsis yog kuv ua tawm los na, tab sis yog yam kuv siv es ua kho rau kuv tus mob zoo lawm. Kuv xav kom nej txhua tus niam tsev paub txog na yom. Es yog li ntawd, hnub no nej los mloog nrog kuv ua ke na. Xws li hais tias kuv muaj tus kab mob ntawd ces yog hais tias kab mob tsev tub. Kab mob tsev tub los yog hais tias muaj txob muaj khaus rau hauv chaw mos. Nws zoo li cas niam laus? Kuv muaj tus kab xws li hais tias coj cov khaub ncaws los yog hais tias muaj ib co kua dej tsw tsw phem los ua rau yus qhov chaw mos ntawd khaus khaus txob txob tawm ib co pob liab liab me me tuaj los yog hais tias nws khaus khaus qhuav qhawv thaum xub mas nws khaus khaus qhuav qhawv xwb na. Los ib co kua dej los ces nws khaus khaus qhuav qhawv xwb na. Es ua rau kuv qhov chaw mos ntawd txob txob li tsis tho zoo na. Kuv cia nws cia mob ntev ntev na yom, mob ntev ntev. Ces kuv nrog kuv tus txiv pw mas thaum nws txuas cov kua dej rau hauv mas kuv yeej hnov ntsim ntsim los yog hais tias kuv tsis nyiam nws li lawm. Kuv tsis muaj cov kua dej nyiam nws li lawm. Kuv cia li muaj ib co kua dej tsw tsw phem los thaum xub mas nws los tsawg tsawg rau ib hnub xwb os. Tab sis cia ntev zus ntev zus mus, ces cov kua dej ntawd nws los ntau tshaj plaws rau ib hnub. Nws twb hais tias los ob peb zaug rau ib hnub, thaum twg nws los ntau los koj cov ris lawm ces tsw tsw zis laus los yog hais tias ua rau koj tsis thov zoo lawm los yog koj yeej xav hloov lub ris ntawd vim hais tias tus ntxhiab tsw tsw phem ntawd koj tsis nyiam, ok. Es yog li ntawd kuv cia ntev thiab na yom, cia ntev thiab kuv twb muaj hais kiag hais tias muab xam los mas kuv twb muaj kuv tus tub hlob ntawd tau rau lub xyoo lawm kuv mam kho na. Ces thaum ntawd na, kuv cia kuv tsis paub mus nrhiav tshuaj los kho na yom. Ces yus sij kav liam na, nws mob tsis loj yus yeej cwj tau thiab na yom, kuv sij kav liam. Ces cia li ua rau kuv lub ris, cov ris me mas to to qhov, los ib co kua dej rau mas yus tej ris me mas yus hnav mas to to qhov. Ua rau yus tej ris me muaj ib co paug daj daj, cov paug dawb dawb los yog hais tias ib co kua daj daj kua dawb dawb. Ob, thaum zoo li ntawd lawm tsw tsw phem li. Koj nrog koj tus txiv pw los yog hais tias thaum twg koj yuav muaj cov kua dej nrog koj tus txiv pw mas koj hnov tau ib tug ntxhiab mas tsw tsw xeb na, tsw tsw zoo nkaus tej quav hlau xeb na. Ces ua rau yus txaj txaj muag na, ua rau yus txaj txaj muag heev. Ces cia li muaj qhov hais tias mob kuv lub plab mog nrog thaum nws nrog koj pw ntawd thiab. Mob lub plab mog ua rau mus ntuj txog mas mob mob. Ok, thaum zoo li ntawd lawm, kuv cwj tsis tau lawm lauj, khaus khaus heev tuaj lawm. Koj pw mas tej thaum khaus mas yus ua npau suav toog na yom, npau suav toog khawb los yog hais tias ua rau yus meem txom tshaj plaws na. Ces kuv thiaj li mus qhav na, mus qhav ces lawv thiaj li cev ib lub maiv kiag ntawm koj qhov chaw mos lawm hauv, lawv thiaj li mus saib rau hauv no. Lawv thiaj hais tias kuv mob ib co viam los yog hais tias mob ib co pob kab txob khaus, cov pob kab txob khaus nrog rau hais tias kis rau ntawm lub ncauj tsev tub no lawm. Kis rau ntawm lub ncauj tsev tub no ces nws yuav kis rau ntawm qhov no na. Los yog lub pob txais me nyuam, pem no yog lub tsev tub, ho ntawm no yog lub ncauj tsev tub na. Thaum kuv kis rau ntawm no lawm ces yuav yog kis rau qhov no los mas. Ces kuv mob theem ib yam li no na. Mob ntawm no ces yuav muaj peb theem mob na yom, peb theem mob. Theem thwv plaub ces yuav kho tsis tau lawm, nws muaj peb theem mob. Theem thwv ib nws ces mob me me li no, theem thwv ob ces nws yuav mob 2 xas tis rau sab tom no, los yog hais tias theem thwv peb ces nws mob tag nrho li no. Theem thwv plaub ces nws ua qog los yog hais tias nws pib lwj lawm. Ok, thaum zoo li ntawd ces kuv los siv cov tshuaj no na yom. Kuv los siv cov tshuaj no ces hwj no yog ib hwj hais tias coj los haus kom koj cov pob ntawd yaj na. Hwj no ho ua rau koj cov pob ntawm koj qhov chaw mos ntawd yaj, nws pab rau koj tsis muaj ntshav tuag, tsis muaj ntshav doog ntshav dub los yog hais tias koj coj khub ncaws xwm xwm yeem, koj coj khub ncaws xwm xwm yeem, koj rov qab muaj cov kua dej nyiam nyiam xim neej ntawd tuaj, thiab koj cov zaum qe cia li hlob zoo zoo tshaj plaws, ua rau koj tus kheej muaj lub ntsej muag liab tshiab khim tuaj, ua rau koj qab los noj mov no, ua rau koj qab los noj mov, ua rau koj pw tau tsaug zog. Ces yog ib hwj tshuaj uas pab tau yus cov niam tsev uas nej muaj cov hais tias plab laus tej tsis zoo. Muaj plab laus, kuv tus me ab ces nws nyuam qhuav muaj 7 lub hlis xwb na yom. Muaj mob plab laus me ntsis nrog rau tej hnyuv yus tso tso quav ua lub ntawd los yog tias nej daj daj ntseg, nej ces caws yaum tej tes taw es nws roj ntsha mus tsis thoob tej tes taw li, ua rau nej ces caws yaum tej tes taw ntawd ces nej los siv lub no nws yuav pab tau nej zoo tshaj plaws. Kuv tus kheej kiag ces kuv yog tus neeg zoo li ntawd, es kuv siv lub tshuaj no nws pab tau kuv zoo lawm. Ces kuv txawm hais tias thaum kuv mob li ntawd mas kuv txhawj tshaj plaws thiab kuv nyuaj siab tshaj plaws txog ntawm yus txoj kev txij nkawm los yog tias yus lub neej na. Ces kuv thiaj mam li mus nrhiav cov tshuaj los siv yom. Ces kuv pob no ces yog ib pob hais tias yuav coj los ntsaws na, coj los ntsaws ntawm koj qhov chaw mos thaum hais tias koj muaj txov muaj khau nyob rau hauv lawm uas nws ua paug los yog ua cov pob nyob rau hauv koj qhov chaw mos lawm. Thaum zoo li ntawd yuav li cas? Thaum li ntawd koj yuav tau cov tshuaj no coj los ntsaws na. Lub hnab tshuaj zoo li no, tab sis nws muaj ib lub tshuaj nyob rau hauv na yom. Nws muaj ib lub tshuaj me me luaj nkaus lub noob taum li no nyob rau hauv. Es lub tshuaj no yuav coj los ntsaws ntawm koj qhov chaw mos lawm pem na, ntsaws ntawm koj qhov chaw mos lawm hauv qhov txiv neej nrog yus pw ntawd. Nws ntsaws mus rau hauv ces yuav ua rau koj qhov chaw mos ntawd nws xaws los mus ua ke lawm. Ces nws yuav hais tias mus nqus los yog hais tias lub tshuaj mus yaj tas huv rau hauv koj qhov chaw mos lawm na. Thaum nws yaj tag rau hauv ces nws yuav mus nqus koj cov vaub tshuab xws li cov kab txiv neej tuag nyob rau hauv, koj cov tsev tub uas nws muab cov kab pob los yog hais tias cov khub ncaws dawb daj ntawd na. Cov pob los yog hais tias cov khub ncaws daj ntawd nyob rau hauv no ces lub pob tshuaj no nws yuav mus nqus los, mus nqus los thiab nws yuav nqus kom koj lub tsev tub hais kiag hais tias rov qab los mus me zoo nkauj los yog hais tias zoo rau koj cov mob es nws to nws ntsim ntsim los yog hais tias nws hle tawv na, nws hle tawv. Es pob tshuaj no los yog lub tshuaj no nws yuav mus tom rau kom koj qhov chaw mos ntawd rov qab laus tuaj, mus tom kom koj cov nqaij ntawd rov qab laus tuaj. Nws hlav ib co nqaij tshiab rau koj los yog hais tias ua rau koj qhov chaw mos ntawd rov qab daus tej vaub tsuab tag ntom me los mus zoo nkauj rau koj, ua rau koj tus niam tsev tsis muaj mob lawm. Thaum zoo li ntawd koj muaj cov kua dej koj haus lub hwj tshuaj ntawd na, ua rau koj muaj cov kua dej ntws pem koj lub tsev tub los na. Ua rau koj ntws cov kua dej pem koj lub tsev tub no los thiab ces thaum ntawd koj yuav rov qab yog ib tug niam tsev zoo nkauj ntxim hlub tuaj. Koj yuav yog ib tug niam tsev tsis muaj kab mob los yog hais tias muab tau txoj kev hlub rau koj tus txij nkawm raws koj lub siab xav. Es yog li ntawd, ob pob tshuaj no yog ob pob pab tau kuv zoo los mus li. Ho lub no ces nws yog ib lub hais tias, lub tshuaj no na hais kiag tias yog koj muaj mob li kuv hais ces koj yuav tau siv kom tag nrho peb lub no, yog tseem ceeb tshaj plaws yog koj mob ntawm lub ncauj tsev tub no lawm. Ho yog hais tias koj mob rau thaj chaw no hauv hauv li no xwb ces koj siv pob ntsaws xwb los yeej tau, tab sis yog koj mob rau ntawm lub ncauj tsev tub no lawm ces koj yeej yuav tau siv kom tag nrho na. Ib yam li hais tias lub no ces nws yog ib hwj kub es thawj zaug rau hauv lub ntiaj teb no, lawv muab kub coj los hais tias tu yus qhov chaw mos. Vim hais tias tib neeg mas xav tias qhov ntawd yog ib qho vaub tsuab thiab txaj muag tshaj plaws, tab sis qhov ntawd qhia rau nej paub hais tias qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Peb tshwm sim los ua neej nyob ces peb yeej tawm tag nrho ntawm qhov ntawd los xwb. Los yog hais tias koj ua txij nkawm ua niam txiv koj lub neej yuav zoo thiab tsis zoo ces yeej yog muaj qhov ntawd na yom. Ces coj los tu ntxuav yus tej chaw mos, poj niam txiv neej siv tau ib yam nkaus, coj los ntxuav muag tau, coj los hais tias zawv plaub hau tau thiab. Yog ib hwj tshuaj zoo tshaj plaws li, tseem ceeb tshaj plaws yog cov me nyuam me es nws muaj qhov chaw mos tsw tsw aiv vim hais tias nws kis tau cov kab mob txob khaum lawm lawm. Me nyuam me nws yeej kis tau ib yam nkaus thiab na. Vim hais tias tsuas yog koj muaj tej chaw mos ntawd ces nws mus zaum raug cov uas tias vaub tsuab lawm ces koj tsis ntxuav na tsis tu ces nws yeej yuav kis tau cov kab mob tsw phem ntawd, ua rau nws khaus khaus los yog hais tias nws qhov chaw mos tsw tsw phem, nej muab coj mus ntxuav yuav pab tau nws zoo tshaj plaws. Cov ntxhais hluas nkauj nej yuav tau coj mus ntxuav, yog txiv Es yog li ntawd yog hais tias nej leej twg tab tom ntsib txoj kev nyuaj siab li ntawd, es nej txhob ua siab deb os mog, nej hu tuaj rau kuv. Niam laus a, kuv ces yog nkaus tus koj ntag los mas, yog koj tsis xav li cas koj xa tuaj mus rau kuv os. Ok, kuv yuav xa tuaj mus rau koj. Tsis yog kuv ntxias koj nyiaj noj no, qhov no yog kuv nrhiav los yog hais tias kuv yeej yog ib tug niam tsev muaj mob ib yam nkaus li koj. Cov tshuaj no tsis yog kuv ua tawm ntawm kuv ntiag tug los, es kuv yog tus niam tsev muaj mob ib yam li koj, es kuv mus nrhiav coj los kho tau kuv zoo lawm. Kuv xav kom koj tau zoo ib yam li kuv los yog hais tias tau txais qhov txiaj ntsim ntawm yus txoj kev hlub los yog hais tias yus lub neej ib yam li kuv thiab. Txij thaum kuv kho tau kuv zoo no wb niam txiv sib hlub tshaj qhov qub los yog hais tias kuv ua lub neej kaj siab tshaj qhov qub. Es yog hais tias koj yog ib tug niam tsev tab tom ntsib kev nyuaj siab li ntawd, koj tsis paub yuav mus nrhiav yam tshuaj twg tuaj kho, ces koj hu rau kuv os, kuv mam li xa tuaj mus rau koj kom txog koj los yog hais tias daws tau koj txoj kev nyuaj siab ntawd na.